Yárfore munazara gurúfor báiyain, onorá díyan diyóre fúno. Koumoré keéngorí búla bátka marer, dinor duñjja suk bander, hone hone dedde íin hon dóronor alem, onorá asól céharagan ítarar siní lo, foriso gorí lo. Moloi Cómcul Alom Tomburu, jasusi goríya banouti sólofi ókkolór torfóttun, ei moloi sáb ibá Kuranor ayator mazé fañssán golti goijjé. Uggúa hádis foijjé dé íbar mazé fañssánor uore golti goijjé. 3 milot no fura ekkán sóalor juab dito zaiyóre zodi 10cán foijjonto golti gorédde óile, endila moloi iínottún adá forainna, olfo forainna, busola moloi iínottún koume bálai aca gorí faribó né, náki koum dóngco adde borbad óibo, faisala yían onorá lo. Itará bóle imam no mani, imamottú ibáre bec buzá fán gorí koumoré imamottú córaiyóre tarár gún manaibálla saádde hottóttor cóitan ókkol iín. Onorá gom gorí kéyal goró sai. Toi ibá Hanifi mozhabor alem ói baade yá sólofi ókkolór dolot ká goillói ekkán wojá asé. Yían óiye dé Elmus Siga hoi uggúa kitab asé Farisir mazé. Íbaré bóle ibá torjuma goijjé, torjuma gorí Moulana Hanif Rageb sáb rahmatullah alai tañír hañsé loi giyé dostokot goríbolla eriwa. Toi íba ede siyára dekíle ót gorí fare, ibá hon dóronor alem engoi, íbaye edduror mazé inkar gorí di félaiye. Eçé ki foirali goródde, ki torjuma leikkádde engoi óre bek di félaiye. Toi yíanolla bóliyóre ibá ar Hanifi mozhabor ulamaye keram óloré no mane, imam ókkoloré no mane, sólofi ókkole mouka faiyé, mouka ín sai táikke de cíak dóriwa. Hóde golot óile óggoi. Añárar modorasát ibá foráiyum engoi, sólofi, banouti sólofi ziín asé, ínor hokkán diyar né, añára yían modorasá asé yá. Beggúne añárar ínor mukabelar mazé eriwa. Éçe íbar kitab íba loi éçe forár. Mani ibáre éçe gólai de, ítara to mouka sai táke de. Ítarare éçe gólai, ibá éçe góilloi. Góli baade yá ki maredde, foirali ki maredde, hóde imam no mani, imam uggúa no mani, ende ekkuare no mani, yían galot bazedde uwá hóde beggún mani de bóle. Mani ekkuare no mani de yá. Imam no mani. Toi keén goríba de? Hóde beggún mani hondila mano de? Hóde beggúnor gún sai baade zargán sóiyi targán loi de. Ó Moloi Cómcul Alom Tomburu, jasusi goríya moloi. Tuáñr matá buri kuñçe fecák gorí diyé né bái? Tuñí imamor ín beggún sai baade fáisala goitté golot honnán sóiyi honnán? Tuáñttú imam ókkolóttu ibáre bicí buzá no foribó né fonná? No buzí baade tuñí ítarar golot sóiyi fáisala gorí di faribá né? Duwá aleme bazabazi diyé, e dunúzonor bútore honnúa sóiyi immá de yían fáisala goitté, ítara dunúzonottú ibáre areggúa boro alem laibó, en none ze. Toi yá Moloi Cómcul Alom kiyari fara giya Tomburu 3 milot no fura de ekkán sóalor juab dito zaiyóre 10cán golti gorí baade, imam ókkole hone sóiyi hoiyé no hoó yíanor fáisala gorér en goilé, ín kiyamotor alamot baade, ar honókkán onorá índi buzí faronné? Gom gorí kéyal goró. Tóile hádisor mazé yó fañssánor uore golti goijjé yá. Hondila gorí goijjé, hádis Buhári Muslimot aiccé sóiyi hádis. Íba báñgi suri félaiye de uwá. جاء رجل إلى ابن عباس, foila cúrur golti. إلى ابن عباس. Eçé zibá ibnunor mazé hamza asé, yá alifor cokol ói dehá zar. Ibáre hóde hamza wosol. Milai foribár cómot mazé lekát táibo de, forát no táibo. Alif íba forát no táibo. Hondila fora foribó? إلى ابن عباس. Endila fora foribó. Foila cúrur mazé emlar golti. Tóile eçé aró dui tin sair zagat aiccé, beggúlla íba ki foijjé? إلى ابن عباس foijjé. إلى ابن عباس golot. Sóiyi honnán? إلى ابن عباس. Foila golot. Yárfore maána fisóttu hoiyúm, age ibár goltigún dóri di. وأبو هريرة رضي الله تعالى عنه جالس عنده فقال: أفتني في امرأة ولدت بعد زوجها. Ennor mazé yó في امرأة foijjé dé. Íba sóiyi óiye dé, في امرأة ولدت بعد زوجها ب40 ليلة. Añí maána fisótti gorír. فقال, íba foijjé diya, فقال ابن عباس bóle. Yián dusára golti. Ki foijjé dé? قال، فقال، قال hoóde íba fel. Iín dui jomátor fuaindór dó buzíbo. فقال، قال hoóde íba fel, íbar fail óilde Ibnu Abbas. Tóile فقال ابن عباس. Tóile ennor mazé íba Ibne Abbas foijjé ya, nunor uore féñc diya foitto dé. Zagar mazé nunor nise zeddi foijjé. Yián dusára golti. Tóile ennor mazé íba fail no siné dé, felor fail no siné dé ya. Hottó jahel dehónne, íba bóle imamottú aró bec buzédde. Felor fail no siné dé. Iíne bóle koumoré mozahab no mainno, Kuran mano, hádis mano, iín goi. Kuran adde hádis iín mainte iín buzá no foribó né? Imam ókkole iín buzái di giyé dé iín loi solo na. Imamoré mainto no, imame iín tu neelai diyé dé elomor batti mari iín loiyóre solto hoóidde añára. Te tuáñrar gún, tuáñrattú hodún fusár gorí manúic soledde nái? Tóile tuáñrare imam manedde, toi tuáñra ya imam, aimmaye arba, iín no mani tuáñrare mainto dawot doódde koumoré ya. Jahel hodúnoré, zallin geñsa moloi, tengor nogoidde matár sul foijjonto golot, 3 milot no fura kilif ekkán mazé doccán golti. Moloi Cómsu Tomburu, ki koumoré sóiyi dahái doódde, tuáñr tengor nogoidde matár sul foijjonto goltir mazé duippá. Koumor fuain gún modorasát fonná foror bóli borbad di felor. Yián dusára golti. Ibne Abbas foijjé dé yián. Sóiyi hondila, فقال ابن عباس. Yá dui nombor golti faiyóne. Tin nombor mazé zai. قلت أنا وولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. قال أبو هريرة: أنا مع ابن أخي. Ennor mazé ekkán gustahi goijjé ya. Abu Huraira rodiyallahu taala anhure gola félaiye. Íbare golai félaiye. Íbaye hoódde, aññí yó añár báifutor fúañre en goiyé dé. Báifute hoiyé dé yíanor mazé íba taiyid goijjé dé. Aññí yó yían en goiyé dé. Yían one maána goillé onorá buzíba. Onoráttu bicí zamil ói zaibó bóli aññí alok gorí dé. Tóile yá ekkán gola félaiye, tinnán. Sair nombor, فقالت قتل زوج سبيعة الأسلمية foijjé. Só yíanor mazé hottór golti ya. قتل زوج سبيعة foijjé diya. Taabore féñc foijjé diya. Yián sókto zobordos golti ya. Ebbere nahu sorofor bubac nái de íbattún. قتل hoódde íba feele majhul, زوج íba óibo dé muzaf. Tóile سبيعة muzaf ilai hamica mojrur bacot, tin kelasor mazé guzora fore de noni, loi yad gorádde dé ustad ókkole. Toi tin kelasor fonná yían uddúa forai félaiye dé. Muzaf ilai no sinó dé uggúa. Endilla zallin geñsa moloi tuñí, moloi Cómsul Alom Tomburu. Ennor mazé tuñí سبيعة kiyólla foijjó dé? زوج mudaf none? Íba óilde asolor mazé سبيعة, سبيعة ká fori no farer, íba gaire munsórif, gaire munsórif tani sadde alom loi. Ótolla gaire munsórifor erab óiye dé hálote jor fotár sáñte óibo. Mani سبيعة fora foribó. سبيعة الأسلمية. Tóile íba ennor mazé ek to mudaf ilai no sine, nombor dui, gaire munsórif de yían no sine. Yíanor zoriya golti goijjé. Hotá yá buzí faijjó né ze? Yá fañssán ói giyói. وهي حبلى فوضعت بعد موته ب40 ليلة. Arekkán golti yá. فخطب, فخطب foijjé. فخطب hoódde íba muzakkorolla aiyé dé. Morot fuaindólla aiyé dé. Hádisor moksód lari félai diya, lari félai diya. Moloi Cómsul Alom jasusi goríya moloi sáb ibá Tomburu. Ibá asól óiye dé فخطبت. Eén óibo, ibá maiyafua, zibár zamai mori giyé goi, 40 din, zamai mori 40 din baade bacca óiye. Óine ze bacca óiye, yárfore íbaré hítba diya giyé, maiyafua íbaré eén goddé nekálla. Nekálla hítba diya giyé maiyafua íbaré. Eén hoódde, فأنكحها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame e maiyafua íbaré neká gorái diyé. Toi yá tuñí فخطب zodi foijjó de eén hoódde óile, morotfua íbaré hítba diya giyé nekálla. Eçé morotfua íbar zikir asé néki? Hon morotfua íba? Eçé agottú morotfuar zikir asé néki? Toi ek fúça gal no háfene iín fori baiccót. Ebbere darí kindila bage dán háiye fán gorí e durút giyé goi de. Allahu Akbar, Allah hefazot gorouk. Tóile ehón hádisor maána buzó. Uggúa manúic Ibnu Abbas roziyallahu taala anhur hañsé aiccé, éçe Abu Huraira roziyallahu taala anhu yó Ibnu Abbasor hañsé boiçá accíl. Aiyóre manúiccúa yó hoódde, "One añáre eén uggúa maiyafuar babote ekkán mosala zanai do. Ze maiyafuawar zamai mori 40 din baade íbattú uggúa bacca óiye. Toi ehón íbar iddot hondilla óibo?" Ibnu Abbas roziyallahu taala anhu yó hoiyé dé, iddot dui dhoilla asé. Iddot dui dhoilla asé, éçe bítor zibá lamba, íba ektiyar goitté hoiyé. Te tomma de zibá sual goijjé íba hoódde, Allaye Kuranor mazé formaiyé dé, "وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن." Allaye de Kuranor mazé hámela zamai moredde thaimor mazé, gaar mazé bacca asé dé, endilla maiyafuaindór iddot bacca óile mottor fúrai zaibói en hoiyé. En hoiyére sual goijjé ar Abu Huraira roziyallahu taala anhu yó hoódde, aññí yó añár báifutor fúañre, mani sual goijjé dé íba báifuta, báifutor fúañre, hotá yián no uddá hoóya, yián no uddá aní. Abu Huraira roziyallahu taala anhu yó hoódde, aññí añár báifutor fúañre mosala yiánor mazé, mani úbattú zamai mori baiccót bacca gaat asé dé íbattú bacca óile mottor iddot fúrai zaibói hoódde yián. Yá onará gom gorí buijjó né? Yárfore Ibnu Abbas roziyallahu taala anhu yó nizor gulam Kuraibore Umme Salma roziyallahu taala anhar hañsé di feçáiye, íbattú sual goríballa. Toi íbaye hoiyé dé Umme Salmaye, hoódde Subaiatul Aslamiya, íbar zamaire kotol gorá giyé, ar íba hoódde hámela. Íbar zamaire kotol gorédde thaimot íbar gaar mazé bacca asé. Yárfore zamaire de kotol gorí félaiye. Yár 40 din baade íbattú ki óiye dé, bacca óiye dé. Yárfore íbaré hútba diya giyé, hítba, nekár foigam diya giyé. Maiyafua íbaré eri, zamai mori giyé dé, hámela maiyafua íbaré. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame íbaré neká gorái diyé. Endilla yá. Tóile 3 minit no fura dé ekkán kilip, ziyánor mazé ekkán sualor juab dito zaiyóre, ekkuare doccánor uore golti goijjé dé óile, e endilla adá forainna de olfo forainna, busala moloiyin, solofir dol ókkol, banoti solofir dol ókkol, gumra ókkol, adá mizzi, aragawa bout zon asé, eriya dol ókkol ran kuñror dóilla gaggua ibálla raikké dé. Ín ezzonó moloi no. Ín ezzonó moloi no óre. Toi doccánor uore golti goillé, toi imam no mani itaráre zodi mainto hoó dé óile Ruáingga koumoré, iín Ruáingga koumor imanor dhahañit ókkol. Ruáingga koumolla iín zoor afottí bare hotornak, iínottú basi táikka onora. Kuran mani, hádis mani hoi, Kuran hádisor dua sua nái, Kuran foráiyo sóiyi nái, torjuma goráiyo sóiyi nái, hádis foráiyo sóiyi nái, emlaiyo sóiyi nái. Yárfore hoóde añára Kuran mani, hádis mani, imam Bumri ín beggún fúni né, ziyán sóiyi yían faisé, yían loi de. Tallin keñsa moloi ókkol, tuáñrattú imamottí bare bec buzá no foribó. Ére gom, sóiyi golot forok goitté. Etolla Allah taala añárar Rohingya báiyain beggúnoré e dóronor gumra moloi iín, iínor cokkorottú, iínor dúhattú basi faribálla toufik enayet formuk. Wassalamu alaikum.